Java Practical Coding Series එකේ question discussion session එක start කරන්න තා අපි යන්නේ. අපි මේ දක්වා lessons කීපයක්ම discuss කරා. Basics lesson උනාට ගොඩක් important lesson ටිකක්. Basically primitive data types, primitive casting, comments, main method, class, import, package, statements, ඒ වගේම identifiers, keywords වගේ පුංචි දේවල් ටිකක් උනාට මේවල fundamental තියෙන මෙතන. Okay, right. අපි ඔයාලගේ දැනුම පරීක්ෂා කරන්නත් එක්ක MCQ question 10ක් ලෑස්ති කරලා තියෙනවා ඔයාලත් එක්ක ඩිස්කස් කරන්න. මම කැමතියි ඔයාලා මේක මාත් එක්ක මේ ප්ලේ කරන්නට කලින් ඔයාලා මේ questions 10 විනාඩි 10ක් වගේ කාලයක් අරගෙන සබ්මිට් කරන්න ඔයාලගේ answers. ඊට පස්සේ ඔයාලා මේ වීඩියෝ එක ප්ලේ කරලා මේකේ ඔයාලගේ හරි වැරදි answers ටික අපි ඩිස්කස් කරමු. Okay, then මම හිතනවා දැන් ඕගොල්ලෝ questions ඔක්කොම answers කරලා මෙතනට අවිල්ලා ඇත්තේ කියලා. Okay, අපි එනම් practical coding quiz 1 එකේ first question එකට answer කරමු. Right. ඔයාලට පේනදී legal identifiers. Select legal identifiers. මම identifiers lesson එක මුලින්ම discuss කරා. අපි මෙතනදී කියවා identifier එකක් කියන්නේ class name එකකට method name එකකට variable name එකකට අපි කොහොමද නම් දෙන්නේ කියන එක ඩිස්කස් කරන්න තමයි අපි ඩිස්කස් කරේ. එතකොට ක්ලාස් නේම් එකක් හරි මොකක් හරි නමක් දෙද්දී මම කිව්වා ස්ටාර්ට් කරන්න පුළුවන් ලෙටර් එකකින් underscore or dollar sign. ඒ වගේම keywords Java keywords වලට identifier එකක් විදිහට use කරන්න බෑ. words අතර space එකක් තියන්නත් බෑ. ඒ වගේම digit එකකින් start කරන්නත් බෑ. Okay, එහෙම බලද්දී වලට පේන දේ පළවෙනි එක correct answer එකක්. දෙවෙනි එකේ වලට පේනදී first name එකට space එකක් දීලා තියෙනවා. ඒතර ඒක answer එකක් විදිහට ගන්න බෑ. underscore name yes correct answer. one next digit එකකින් start කරන්න බෑ. short ඔයගොල්ලෝ දන්නවා keyword එකක් ඒකෙන් answer එකක් වෙන්න බෑ. $8 මේක answer එකක් විදිහට ගන්න පුළුවන්. Okay, දෙවෙනි question එකට අපි යමු. select correct reserved for keywords in Java. Okay, keywords all are in lower case. ඒක තමයි basic fundamental එක. lazy public P capital in the keyword එකක් එන්න බෑ. class yes keyword, static yes keyword, main is not keyword, it's a method name, main method name නමක්. double is keyword. සර මේ තුර තමයි answers විදිහට ගන්න පුළුවන්. Okay, ඊට පස්සේ තියෙනවා what is the output of following Java program. බලන්න ඒකේ syntax ඕකේද? package එක okay define කරලා තියෙනවා correct. class එක open curly bracket close, main method open close correct. Public static void main එකේ නම පොඩ්ඩක් බලන්න. m is capital තියෙන්නේ නේද? අපි ඔයාලත් එක්ක ඩිස්කස් කරේ main method එකේ m is simple. Java is case sensitive. ඉතින් මේ නම වැරදි. අනිවාර්යයෙන්ම වැරදි. හැබැයි ඒක syntax issue එකක් නෙමෙයි. ඒකෙන් compile timer එකක් විදිහට මේක ගන්න නැහැ. හැබැයි මේක run කරද්දි මේක එකක් විදිහට detect කරනවා. එලා කියනවා එලා main method එකට අඳුර ගන්න බෑ. there is no main method කියලා එකක් එන්න ඕනේ. හරි අපි අපි answers ටික බලමු දැන්. there is a compile time error on this program. වෙන්න බෑ. syntax okay. program works fine. return output blah blah. ඒක වෙන්නත් බෑ. මොකද මේකේ runtime error එකක් තියෙනවා. there is a runtime error when execute this program. මොකද්ද runtime error එක? මේ main method එකේ නම වැරදි. signature එක is not correct. the answer එක වෙන්න ඕනේ 3. right. what are the values of octal and hexadecimal for given decimal value. මම මේක already ඔයාලට ඩිස්කස් කර දෙයක් තමයි කොහොමද අපි decimal number එකක් octal කරන්නේ Java වල use කරලා. හරි lazy octal එකට අපි identify කරන්න ඉස්සරහට 0 එන්න ඕනේ. මම දැන් දීලා තියෙන number එක මොකද්ද? 50. ඒතර අටේ පාදයට දැම්මොත් 8081 8 වරක් 6 48යි. තව දෙකක් තියෙනවා. එතන දෙක දෙන්න. ඒතර 062. right. කොහොමද hexadecimal 0x එන්න ඕනේ. එයාටත් අපි 16 දෙමු. 16 රත් 48යි නේද? එහෙනම් තව දෙකක් තියෙනවා. මෙතන දෙකක් දෙමු. 0x 32. right. So මෙයා ඉන්නවා 8 base එකට, මෙයා ඉන්නවා 16 base එකට. බලන්න answer කොහෙද තියෙන්නේ කියලා
right එම්බලදී ආන්සර් එක තියෙන්නේ මේක වැරදි ron 0y වැරදි මේක x62 but octal hexadecimal signature එක නෑ එතනදී මේකේ හරියම උත්තරය තියෙන්නේ තුන්වෙනි එක what are the data types represent integer numbers in Java හරි ලේසි නම්බර් එක answer question එකක් අනිවාර්යෙන් byte short int long කොහෙද තියෙන්නේ char අපිට ගන්න පුළුවන් නමුත් char එක basically characters වලට තියෙන්නේ boolean කියන්නේ logically true or false double float කියන්නේ floating point analysis දැන් මේක answer කරනවා 4 select following legal statement double x 12.5f මේක හරිද වැරදිද මේක හරි double කියන්නේ largest data type එක අර ඕනම නම් එකක් handle කරන්න පුළුවන් මොකද ඒක largest 64 bit එකකින්ද float literally the proportion නෑ ඒක ගන්න පුළුවන් හැබැයි floating point number එකදී මේක වැරදි මම මේක already theory discuss කරලා ඔයාලට කියතා කරා floating point numbers වලදී අනිවාර්යයෙන් literal එක දෙන්න ඕනේ ඒක integer number එකක් නම් ප්‍රශ්නයක් නෑ මේක floating point number එකක් ඉඳන් අනිවාර්යෙන් capital F හරි simple F හරි දෙන්න ඕනේ ඒකද මේක illegal loan fee 100L මේක correct මේක L තිබ්බත් එක නැතත් එකයි මෙයා legal statement එක විතර ගන්න තුන්වෙනි එක මම ඔයාලට කලින් primitive casting වලදී අපි discuss කරා මේකේ වැරද්ද මොකද්ද byte වලට පුළුවන් independent range එකක් තියෙනවා නේද byte range එක මොකද්ද ඒක 2 to the power 7 ඒ කියන්නේ අරින් පුළුවන් minus 128 to positive 127 so 0 බිඳුවට යන්නේ so මේකේ තියෙන 128 ඉඳ out of range so මේ ආයතන int එකක් මේක cast කරලා තියෙන්න ඕනේ මේ cast කරලත් නැහැ නේ ඒතර මේක වැරදි statement එකක් විදිහට දා ගන්න වෙන්නේ ඒතර answer එක වෙන්නේ 1.3 what is the correct statement for compile and execute Java program note එක දීලා තියෙනවා අපේ class name එක my java program file name එක my java program.java මම ඔයාලට කියලා දුන්නා කොහොමද compile කරන්නේ කොහොමද run කරන්නේ කියලා compile command එක වෙන්නේ java c ඔයාගේ file name.java run command එක වෙන්නේ java ඔයාගේ class name එක හරි ලේසි මම ඔක්කොම දීලා තියෙන්නේ පළවෙනි එකම answer එකක් විදිහට ගන්න පුළුවන් මොකද java c my java program java එක correct the file name java my class name දෙවෙනි එක වැරදි හේතුව තමයි .class extension එක දීලා තියෙනවා run time එකේ ඒක ඉඳලා වැරදි තුන්වෙනි එකත් වැරදි තුන්වෙනි එක .java නෑ හතරවෙනි එක වෙන්න බෑ okay what are the key features of java මේක අපි introduction lesson එකේ අපි discuss කරා java is object oriented language yes correct ඒක තමයි most popular object oriented programming language එක java classes support multiple inheritance නෑ Java classes නම් නෙමෙයි interface නම් support කරනවා. හැබැයි C++ වල නම් classes support කරනවා multiple inheritance. Java is platform independent programming language. Yes. Java ඕනම platform එක Linux ද Mac ද ඕන platform එක Windows උනත් ඕන platform එක run වෙනවා. Right multi-threaded yes definitely concurrently අපිට multi-threaded applications develop කරන්න පුළුවන්. මේක ඔයගලන්ට basic coding කරද්දී අතරම advanced coding Java කරද්දී ඔයාලට ඉගෙන ගන්න හම්බ වෙනවා. What is the correct syntax for Java documentation comment? ඔයාලට අපි comments වර්ග තුනක් කිව්වා single line, multi line, documentation. මේ පළවෙනි එක නම් single line, දෙවෙනි එක පළවෙනි එක multi line, දෙවෙනි එක single line, තුන්වෙනි එක තමයි documentation comment. හතරවෙනි එක නම් තියෙන HTML comment එක. What are the default value of primitive data types? මොනවද තියෙන data types? Boolean, char, int, float, long. Okay, Boolean or false. char na u000. answer එක එතන තියෙනවා. හතරවෙනි එක int, float, long කියන්නේ 0.0f and 0l. Okay. Right. අපි submit කරමු. අපේ questions ටික අපි answer කරා. අපිට එකක් තියෙනවා මොකද අපි email address එක submit කළේ නැහැ. अब कोड कंपाइल करने के ईमेल का बंदे ना code compile dot academy at gmail.com right එරං බලමු මොකද වෙන්නේ submit කළා බලමු
we score ඊයද marks 10 10න් 10 මං හිතනවා ඔයගලන්ටත් 10න් 10ම ඇති කියලා නැත්තම් චුට්ටක් ආයෙ ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඒ වගේම ඔයගලන්ට මොනවාරි questions එහෙම තියෙනවා නම් comment section එකේ දාන්න මම free වෙලාවක ඔයාලට reply කරන්න අපිට දැන් quiz 1 එක complete කරා අපිට ඉස්සරහට තව theory lessons practical discuss කරන්න තියෙනවා අපි next lessons විදියට කතා කරන්න ඉන්නේ operators flow controls වගේ important lessons ටික අපි නම් next lesson එකේදී හමු වෙමු. බොහොම ස්තුතියි.